le mehˍ. Meh taˇ meh naˬ hkoꞈ hkawˇ taˇ la chehˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˉ meh taˇ meh naˬ hkoꞈ hkawˇ caˬ suhˉ caˇ kawˬ te awˬ laˬ ve mehˍ le. Nawˬ mawˬ daꞈ mehˍ. Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw taˇ la-oˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ 7 naˍ riˍ chi teˇ hkui 25 naˍ htiˇ gaˬ awˬ lawn le. A hpuiˇ dawˇ suhˉ kehˬ teˇ taw hpawˇ tawˆ la-oˬ mehˍ. Oˇ nawˬ maˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon gaˬ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mehˍ. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi. Oˇ nawˬ maˇ siˉ kaꞈ daꞈ jaˇ. Shaˍ ca kaˇ bon ngaˬ hui maˇ nawˉ meh naˬ hkoꞈ caˬ suhˉ caˇ kawˬ te awˬ hk'aw lo taˇ la chehˇ ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ hk'e yawˇ hui gaˇ maˇ hui gaˇ kaꞈ ca yuˬ la mehˍ. Nawˉ kaꞈ teˇ htaˇ aˬ ma cawˬ k'oˆ ve hawˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ mawˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve ceˇ mehˍ viˉ awˬ ve บรรยากาศ suhˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve laꞈ meuˇ hk'aˬ ma daꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawnˍ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi seˍ liˇ mvuhˇ naw ma kaꞈ shiˍ nyiˇ shuˉ lehˬ k'oˆ ve le, nyiˇ shuˉ lehˬ shiˍ soˇ ve nyiˇ shuˉ lehˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ shawˉ naꞈ chi บรรยากาศ Wow, daꞈ jaˇ le. Ngaˬ teˇ mawˬ leh nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ ceh nyi k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chi lehˬ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇ naw ma yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mvuhˇ naw ma yoˬ. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ law G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve laꞈ meuˇ. บรรยากาศ daꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi บรรยากาศ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ eˬ maˇ naˆ, haw eˬ maˇ haw le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi บรรยากาศ daꞈ jaˇ laˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve mvuhˇ naw ma daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve laꞈ meuˇ daꞈ jaˇ. A lawꞈ lawꞈ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ. Ngaˬ hui meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve cawˬ tcuhˇ yehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ ve teˇ nyi k'o teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'oˍ toˇ chehˇ ve ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˍ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ chehˇ ve teˇ nyi k'o teˇ nyi.